IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Personal nga Naawaten ti Suweldo do iti nagserving nga tourism ambassadors iti probinsya, Babaen ti Summer Tourism Operations and Employment Program. Mismo ni Governor Silya Araneta Marcos tiningiwa iti Suweldo dagiti 200 nga benepisyaryo. Karaman dito dagiti estudyante, out of school youth ken senior citizens. Nakaawat dagito ti sag 10,100 pesos nga nagserbi iti las 20 aldaw kaliti museum, simbaan, kanda dumapay nga tourist destination. Maragsakan ti PGIN, agsibot tumalaksid ti panakapatao ti pagsapulan, nakatulong pa'y dagitoy, nga nagserbi kaliti umili, ng runa kadagiti turista. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.